bengi kekayu ngan, sablang kapatad king kasalpantayanan. Atyu tana pu ngeni king 12 nang Domingo ning karaniwan a panaun, aldo Martes. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da reng kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting COVID-19. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman pu, iyabe tala karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Aurora Ocampo, Romeo Mercado. Para king aldo nang kebaitan, Alex Santa Cruz. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Emeline and Takao Inoue, Katrina Tumang, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Paz Suwing, Annalyn Ocampo, Larry Sichon, Baby Glornita Ganya, Happy Sanchez Romero, Nilo Udan, Rodel Gabarda, Margarita Sanchez, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Arturo Vitug, Natividad, Fernando, Patricia, Marcelo, Dolores, Roman, Teresita Sablan, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Jesus Manabat Senior, Angelita, Angelina, Dominga, Encarnacion Magdangal, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Mipapanupaya kayu at mipapamatawad, kapilan man atin yang paginakit ing ninuman king aliwa, mag-ari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. King mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang mililigtas karing manalig keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang panaligan ming sumaup kekaming makatuklas king makiput a pasbul, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mitmung katuliran king pamanibala mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katmuan mu kami king espiritu ning pamanalastas, king katutuan at king kapayapan. Abalu mi sana king mabilug ming pusu ing kekang ikatula, at king pamitatambayan daptan ing agyu mi ban atuparan ing kekang kaburian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Ing ari ning Asiria peparala yang sulat kang Aring Hezekia na ning Juda, ban sabian na iti keya. Sinabi na keka ning Dios a kekayung panaligan, king e kayu manabu karing gamat ku. Dapot e ka sa pailinlang kaniti. Mekad abalitan mu na nung nanu ing daraptan na ning ari ning Asiria karing bansa a birian nang lasakan. Isipan mu galang king miligtas ka? Kinua ning Aring Hezekia ing sulat karing tubud at binasa ne. Kaybat minta ya king templo ning Ginu, binili ne ing sulat king arapan ning Ginu, at nganang menalangin, O Ginung Dios ning Israel, a makalukluk king trono babo da ring kerubin, ikang bukud ing Dios a sasakup karing sablang kararian. Ika ing linanang king yatu at king banua. Ngeni, Ginu, pakiramdaman mu kami sana, at lawan mu ing mangapalyari kekami. Pakiramdaman mu, O Dios a mabie, ing sablang kalapastanganan a sasabian na kekang Senakerib. Ikami ngan, Ginu, balu mi king ding ari ning Asiria, ilang minyatang karing dakal a bansa, at likuan da lang makatiwangwang ding labuad, at minyalab karing karelang dios, a e naman tune Dios. Nune, larawan lamang gewa da ring gamat ding tau, king dutung at king batu. Ngeni, O Ginung kekaming Dios, iligtas mu kami karing tau Asiria, ban akilala da ring sablang bansa king ika mung bukud ing Dios. Kanita peparala yang mensahe i Isaias kang Aring Hezekia. Sasabian na ing pakibat na ning Ginu tungkul king panalangin na ning ari. Nganang sinabi ning Ginu, Senakerib, kalya na ka ning siudad ning Jerusalem, at pisunu-sunu na ka. Mikatau king Jerusalem at king bunduk ning Zion, uli da ring mitagan pablasang iti ing buri nang mapalyari ning Ginu. Iti ya naman ing sinabi na ning Ginu tungkul king ari ning Asiria: E ne luban iting siudad, ni makabugnus agyang metung mung paslu. Alang sundalus a pakakalasag a makalapit kaniting siudad, at alang makagawang kambilan a pangakubkub kaniti. Magbalik ya king mismung dalan a ibatan na, at e bitasang aluban iting siudad. Aku ing Ginu ing magsalita. Ipaglualu ke at ingatan iting siudad para king sarili kung dangalan at uli na ning pangakung binye ku king talasuyu kung i David. King benging ita, minta ya king kampu da ring tau Asiria ing metung anghel ning Ginu, at mekamate yang dinalan 85,000 sundalus. Itang kabukasan a abak a maranun, inyang migising la ring memalen, ikit da lang pakapase, mete la ngan. Kanita i Senakerib ing ari ning Asiria, minatras ya at migbalik ya king Ninive. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit ta pung pakibat, ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ulitan taya pu. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ing Ginu sakdal ya dangalan, inya karapat-dapat yang purian. Karing ketang keyang siudad, ketang bunduk nang banal. Ing bunduk ning Dios yang Sion, matas ya at masanting lalawan. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ya ing siudad a bandi ning aring marangal, at babie tula king meto sikluban. Busal ding keyang pader, ing Dios keyang pisyag, king ligtas ya ing ninu pa man. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. O Dios, kilub ning banal mung templo, kekaming pibule-bulayan ing maragul a lugud mu. Nukarin man pupurian da ka ring tau, at pakibatan king mabilug a yatu. Mitmung katuluran ing panibala mu. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Itamu ngan pu. Ing amanu mu anti yang sulu, a mamantabe king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E yu babie karing asu ing sagradung bage, uling dalusungan da kayu't pangetan deti kaybat. At e yu la yugse ring perlas yu karing babi, uling damusakan da lang mistula reti. Daptan yu karing aliwa ing buri yung daptan da naman kekayu. Iti ing kabaldugan na ning batas at ing sablang turu da ring propeta. Lungub kayu king pasbul a makiput, uling malualas ing pasbul at malapad ya ing dalan papunta king kasiran, at ya ing daralanan da ring dakal. dapot makiput ya ing pasbul at makitid ya ing dalan a papunta king bie, at karitak da mu ring makatuklas kaniti. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Ing makiput, makapuput. Pota pung maskup, e tamu mibasa kanita. E kami pasno kanita. Alimbawa pu, ote me subukang isulud ing pantalon a makiput o maskup, magkasakit ka. Pantalon ya, pipagkeran ya, imalan ya. Balu mu, size large ka or XL ka. Kaybat isulud me ing imalan a size small. Ing makiput, makapuput. Saken ya, suput ya, lamesa ya, luklukan ya, kuartu ya, e tamu pu buri ing maskup. E tamu pu buri ing makiput. Mas buri tamu ing malualas. Mas buri tamu ing malualas. Nanu ing sangkan? Kasi pota pung malualas, mas presku at komportable king pakiramdam. Potang malualas, mas manawa ka panamdaman. King mipasiag a ebanghelyu, adwa la pung klasing pasbul ding piyayaliwa na ning Ginung Jesus. Nanu ing mumuna? Ing mumuna pu yapin ing pasbul a malualas, ing pasbul a malapad, iti kanu papunta ya king dalan na ning kasiran. At ing kadwa naman, yapin pu ing makiput o makitid a pasbul, a papunta naman pu king dalan ning kanawan ning kaligtasan. Agpang king mipasiag a ebanghelyu, ing pasbul a makiput kanu, mas masakit yang luban. Tutu naman. Agpang king Ginung Jesus, sinabi na king mipasiag a ebanghelyu, king mipasiag a ebanghelyu tamu, ing pasbul a makitid, ing pasbul a makiput, mas masakit yang luban. Mas masakit yang alputan, pero iti ya ing dalan na ning kaligtasan, ning kanawan. Nanu pu ing payabut na ning mipasiag a ebanghelyu king balang metung kekatamu? Simple ya mu pu. King pasbul a makiput, ba meng aluban, kailangan mung samasnan. Kailangan mung pagpursigyan, nung pwede kang makipagtulakan, makipagsiksikan, ban kanita kamtan mu ing kanawan, ing kaligtasan. King pasbul a makiput, ba meng aluban, kailangan mung samasnan, kailangan mung magpagpursigyan, kailangan mung makipagtulakan at makipagsiksikan, ban kanita kamtan mu ing dalan na ning kanawan, kaligtasan. Paganaka pu king balang metung kekatamu, sana pu e tamu isipan, sana pu e tamu sasabian, "Ing kapatad ku susuyu ne man king pisamban, pangadinan na ku mu." Nga mu, palage mu kamtan mu ing kaligtasan kanita? Palage mu mikabus ka kanita? Uling mung ing kapatad mu, ing kaputul mu, susuyu ya king pisamban, dusul det magnobena ya, magrosaryo ya, balang aldo Domingo sisimba ya rugu, pangadinan ka, palage mu miligtas ka? Ali yata. O kaya naman pu, e ta pu sana sasabian na, "Ing kamag-anak ku susuyu ne man king pisamban, ay ing kamag-anak ku pari ya, ay ing kamag-anak ku madre ya, pangadinan na ku mu." Miligtas ka kanita? Ali ka. E pu malyari ita. E pu malyari ita. E kami pasar kanita. Lungub kayu, ngana ning Ginu kekatamu. So, buri nang sabian, lungub ka, ika mismu. Pagkapilitan mu pin e. E malyaring manegawan ban kanita kamtan mu ing kaligtasan. E malyari ita. E malyaring manegawan, e malyari ing makisabing mayap, nune ika mismu, pagkapilitan mung milub ka king makiput a pasbul, kutang makananu. Makananu kang milub king pasbul a makiput? Dapat pu ing mayap ing gawan mu. Dapat itang mayap yang pigagap mu. Saupan mu la ring mangailangan, pakiramdaman mu la ring sablang sasaingsing a atyu king kabiguan, a atyu king kagipitan. Magpursigi ka, saupan mu la, antabayanan mu la, magkapilit ka, mismu ika. Ing dalan ning kanawan, ing dalan ning kaligtasan, pasbul yang makipot, wa, pero makabuklat ya, e makasara. Makipot ya, wa, pero makabuklat ya, makabuklat ya karing makipagsiksikan, makabuklat ya karing makitulakan, ban kanita kamtan da ing kaligtasan. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran, manalangin tamu ngeni king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a minye king kabubugtungan nang Anak kekatamu. Pepatibe king bayu at alang anggang tipan kapamilatan ning sarili nang daya, at minye kekatamu king kayang katawan at daya, ban maging pamangan da ring kekatamung kaladua. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pari ning Santa Iglesia, a ing manimuna rang tungkulan, ya ing ganap king Eukaristia, atay da kata sana king banal a Eukaristia, ban lugud at igalang ing mabie katawan at daya nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing palpikasala, lalung-lalu na ring makalugmuk masolu king pamikasala. Aganaka ra sana ing daya nang Kristo, makaos king kaladua ra, ban sumisi la. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang misalwak ing daya ra king gera o krimen, at para karing pakamalan tang meyangu na bie, ing pakalulu ning sinubling mebie Kristo, mipakit sa karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngang miyabe-abe magmasusi kaniting Eukaristia. Akamtan ta sana ing matinding kapagmalasakitan para karing pakakalulu, ding ulila, ding ating kapansanan, at ding masakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe ta la pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting COVID-19. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe ta la rin pu king kekatamung intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Aurora Ocampo, Romeo Mercado. Para king aldo kebaitan nang Alex Santa Cruz. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Emeline and Takao Inoue, Katrina Tumang, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Paz Suwing, Annalyn Ocampo, Larry Sichon, Baby Glornita Gania, Happy Sanchez Romero, Nilo Udan, Rodel Gabarda, Margarita Sanchez, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, D. Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Arturo Vitug, Natividad, Fernando, Patricia, Marcelo, Dolores, Roman, Teresita Sablan, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Jesus Manabat Senior, Angelita, Angelina, Dominga, Encarnacion Magdangal, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, mitmung pakalulu mung pakiramdaman ding panalangin da ring kekang talasuyu. Saupan mung manyawad king ikatula mu, at ipagkalub mu sana ring karelang kayaduanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinape ampong ning gabun, at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang ganaka ikatula mu sana reting ain da ring tapat keka. Taimtim da sanang atalastas at mitmung tetagan lang magsalita king katutuan a magdalang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu, at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, Kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Dayun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at i Jesus Senior, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayung sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung malugud at mayap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Nung nukarin ating tune lugud, karin atyu ing Dios, ing lugud nang Kristo, ya ing tinipun kekatamu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios, ing kekaming pamakinabang, pasiknangan na sana ing kekaming kapagnasan, at gawan na keng tune saksi ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na put mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sana pung malalagua. Ingatan mu la retang sablang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra ke pu para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.